Me da mucho gusto poder saludarlos a nombre de la foranía de Tepeji, las parroquias de Santiago Tlapanaloya, la parroquia de Tlacinacalpan, la parroquia de El Salto y la parroquia de Tepeji. Saluda a nuestra querida diócesis de Tula. Saluda a todos los hermanos y hermanas en la fe y a todos los hombres y mujeres de buena voluntad que peregrinan en esta diócesis de Tula. Me da mucho gusto ofrecer a nombre de la foranía esta fogata mariana, este acto de fe y de oración para comenzar a hablar con nuestra Madre, la Santísima Virgen de Guadalupe. En años anteriores, las organizaciones, los peregrinos, las peregrinas, se estaban preparando para venirse de sus parroquias y poco a poco, desde la parte norte de la sierra, allá por Jacala, Cuesta Colorada, Zimapán, venirse a la casita, a la Basílica del Tepeyac, para llegar a las plantas de nuestra Madre Santísima. Y así, pasando por todas las parroquias de Izmiquilpan, Mixquiahuala, Chilcuautla, Tecozautla, Huichapan, Tepeji, en el Centro Progreso de Obregón, Lagunilla, venían para que el tercer sábado del mes de enero nos reuniéramos en esa casita en donde nuestra Madre nos iba a recibir, nos iba a abrir sus brazos y su corazón para que ahí estuviéramos con ella, como sus hijos, como sus hijas muy queridos. Pero ahora, esta situación, esta pandemia, nos ha cambiado las cosas. Pero hay algo que permanece. Si en aquel entonces la gente nos quedaba mirando, y muchos de ellos seguramente no entendían nuestro peregrinar, mira lo que hacen, mira esas personas, vaya, qué tonterías hacen. Exactamente. Cuando uno está enamorado, hace tonterías. Y nosotros estamos enamorados de nuestra Madre Santísima. Y aquel que no esté enamorado no va a entender nuestro homenaje, nuestro sacrificio, nuestra peregrinación. Por eso quiero invitarlos para decirles que eso permanece y que a través de esta oración, de esta fogata mariana, nos vamos a unir para encender nuestro amor a la Santísima Virgen de Guadalupe, a nuestra reina, a nuestra morenita del Tepeyac. Los invitamos a todos en la diócesis a que se unan, a que enciendan en su corazón esa luz de la fe, esa luz del amor de Dios. Ella nos trajo esa gran luz, ese sol invicto, ese sol victorioso, ese sol que no conoce derrota, y eso es lo que queremos recibir. En esta lucha queremos unirnos a la victoria de Cristo para participar de su victoria contra el mundo y contra no solo este virus, sino todos los virus que puedan brotar en el mundo, en la familia, en los jóvenes. Vamos a unirnos, los invitamos a nombre de la foranía de Tepeji a que enciendan su corazón, enciendan su fe y pongan toda su confianza en esta morenita del Tepeyac que nos trae y que nos lleva a Jesús el Salvador. Que ella sea la que al encender en este momento esta fogata, en nombre de María, en nombre de Jesús, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, nos ayude a poner toda nuestra confianza. Va a costar trabajo encender la luz, porque cuesta trabajo encender precisamente nuestra fe.
encendamos nuestra fe y nuestra confianza en María, que ella nos haga la música del Señor. Recibámosla con emoción y con amor. Agradecemos al coro que nos ha hecho favor de acompañarnos en este momento, en esta fogata, con este bellísimo canto, María, música de Dios. Pues continuamos con esta fogata, con este bellísimo signo que nos hace recuerdo y memoria de nuestra fe. Siempre que contemplamos el fuego, que contemplamos la luz, recordamos a Jesús porque, como dice el Evangelio de San Juan, Él es la luz que viene a iluminar a todas las gentes. También la luz nos hace recuerdo y memoria de nuestro bautismo. De hecho, así se llama también este sacramento, sacramento de iluminación, porque ahí es donde recibimos la fe, ¿verdad? Esta tarde, esta noche, queremos profundizar justamente en torno a la Santísima Virgen María, como modelo de fe. María, mujer de fe. Y a propósito de esto, quisiera en este momento que nos cuestionáramos qué es la fe, ¿verdad? Que profundizáramos brevemente en qué consiste este don, insisto, que hemos recibido todos desde nuestro bautismo. El Catecismo de la Iglesia Católica lo define de la siguiente manera: la fe es la adhesión del hombre a Dios. Es decir, que el hombre vive en íntima comunión con Dios. La fe es este don, este regalo maravilloso
que el mismo Dios le da al hombre para que éste pueda vivir en comunión, en intimidad, en trato con su propio Creador. Lamentablemente a veces contemplamos la fe como pues un conjunto de doctrinas o de conocimiento y va mucho más allá. El Papa Benedicto XVI, cuando era todavía cardenal, escribió un bellísimo libro, Introducción al Cristianismo. Y en este libro también va dando una definición de fe que se me hace muy interesante y que quisiera leer y compartir. Dice, la fe cristiana es creer en un tú. La fe no dice creo en algo, sino dice creo en ti. Por lo tanto, entonces, la fe que nosotros profesamos, repito, no se resume solamente en una doctrina, sino es la confianza, la seguridad, el impulso que se tiene de creer, en alguien vivo, en alguien que me acompaña, en alguien en quien puedo depositar toda mi seguridad. Dice más adelante, la fe es pues encontrar un tú que me sostiene y que me regala la promesa de un amor indestructible que no solo ansía la eternidad, sino que la otorga. Por eso hoy que estamos al inicio de esta peregrinación virtual, eso es lo que nos mueve, la fe de creer en una persona, Jesucristo, y en Él también creer en su Santísima Madre, que es Madre nuestra, que no nos dejan, que nos acompañan en nuestro caminar, y pues de manera muy especial en estos momentos tan duros y difíciles que vamos viviendo. ¿Cuánta necesidad hay en el corazón del hombre de tener fe? Por eso quisiera invitarles y motivarles para que continuemos esta fogata acompañando a la Santísima Virgen María, todos como una sola familia y con una misma fe. Vamos pues a continuar nuestra fogata ahora con este bellísimo canto de Ave María. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ave María, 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 Ave María. Dichosa tú, la que has creído, le dijo su prima Elisheba a la Virgen Miriam, cuando ésta
recién había concebido en su vientre al Hijo de Dios, a quien pondría por nombre Jesús. Fue a visitarla y servirla, porque supo por el ángel Gabriel que Elisheba ya llevaba 6 meses de gestación de su hijo, quien sería Juan el Bautista. Antes, Elisheba le había dicho a la Virgen Miriam: bendita eres tú entre las mujeres, y bendito el fruto de tu vientre. La Virgen Miriam, Madre de Jesucristo nuestro Señor, es la creyente por excelencia, es la mujer siempre fiel, es la mujer de fe a toda prueba. Por eso, aun sabiendo que aceptar ser la madre del Hijo de Dios la metería en problemas y sospechas, y le causaría a José todo un dilema grande, ella sabía que el mismo Señor que le hizo la oferta de ser la madre de Dios, y misma oferta al mundo de enviarle a su Hijo único para salvar a los hombres y mujeres a quienes amaba y ama mucho, y él mismo iba a poner claras las cosas, como salvó la vida de Isaac cuando su padre Abraham lo iba a sacrificar por obediencia como un acto de fe. El Señor mismo, en quien hizo el acto de fe, lo hizo su amigo por su fe. La Virgen Miriam, la mujer de fe, no pidió ninguna prueba como en el pasado la pidió Gedeón, pero tampoco rechazó la oferta como el orgulloso, autosuficiente, caprichoso, desconfiado e infiel rey Ahaz. Ella, la Virgen Miriam, por ser la mujer de fe y de obediencia, desató el nudo que la Virgen Eva ató por su desobediencia y falta de fe. La muerte vino por Eva, la vida vino por María, dice el Concilio Vaticano II. La Virgen Miriam siempre le creyó al Señor porque lo amaba profundamente. Y amaba profundamente a sus hermanos, los hijos de Israel, como ama ahora a todos los hombres y mujeres del mundo, por la misma razón, e intercede por todos nosotros. Porque es la mujer de fe, la Virgen Miriam acudió a su Hijo Jesucristo en las bodas de Caná para decirle: ya no tienen vino. Y luego a los sirvientes: hagan lo que Él les diga. Así ella fue la voz del Espíritu Santo que le dijo a Jesús: ya llegó tu hora, hijo del Padre y de Miriam. Por su fe, la Virgen Miriam acompañó y se asoció a su Hijo Jesús a la obra de Dios, la salvación de la humanidad sumida en el pecado y la muerte. Acompañó a Jesucristo nuestro Señor desde la encarnación, durante su vida en Nazaret, su vida pública y hasta el pie de la cruz. Así el Señor Jesús le pudo decir: mujer, ahí tienes a tu hijo. Y luego al discípulo: ahí tienes a tu madre. Jesús moribundo en la cruz sabía que su madre, mujer de fe, la siempre fiel, la que amaba al Padre y a todos los humanos, le podía confiar ser la madre de toda la humanidad. La fe es un acto de amor. Creyó en Dios porque lo amaba. Amó siempre al Señor porque creyó en Él hasta el extremo. La fe es un misterio de amor. Es una relación de amor. Con la Virgen Miriam perseveraron los apóstoles y discípulos todos en oración en espera del Espíritu Santo prometido, y ella perseveró con ellos.
en su vida terrena perseveró siempre como madre de la Iglesia y así lo sigue haciendo. Dice el Concilio Vaticano II en el Lumen Gentium, número 61. La Santísima Virgen, predestinada desde la eternidad como Madre de Dios, junto con la encarnación del Verbo de Dios por decisión de la divina providencia, fue en la tierra la excelsa Madre del Divino Redentor, la compañera más generosa de todas y la esclava del Señor, concibiendo a Cristo, engendrándolo, alimentándolo, presentándolo al Padre en el templo, sufriendo con su Hijo que moría en la cruz. Colaboró de manera totalmente singular a la obra del Salvador por su fe, esperanza y ardiente amor, para restablecer la vida sobrenatural de los hombres. Por esa razón es nuestra Madre en el orden de la gracia. Hasta aquí el concilio. Por esa razón es Madre de la Iglesia y es Madre de toda mujer y de todo hombre, incluso de aquellos que no la conocen, más aún, también de aquellos que la desprecian y rechazan, porque ella ama a todos, porque ellos son sus hijos y ella es su madre. Esa misma Virgen Miriam, mujer de fe, por amor, obediencia y amor al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, por amor a la Iglesia de Jesucristo y a toda la humanidad, vino al Tepeyac, México, para salvarlo, trayéndonos a su Hijo Jesucristo y hablarnos del gran amor que nos tiene el Señor y a decirnos en la persona de Juan Diego Cuauhtlatoatzin: ¿que no estoy yo aquí que soy tu madre? ¿Que no corres por mi cuenta? ¿Que no estás en mi regazo? Que no te preocupe esta ni ninguna otra cosa. Miriam, mujer de fe, Virgen siempre fiel, aquí estamos tus hijos, en esa situación de confinamiento. Por el COVID-19. Otros años, esa semana nos preparábamos para ir, unos a pie, otros en vehículos, a tu casa del Tepeyac, a verte, a visitarte, a recibir tu amor, protección y defensa, a ofrecerte nuestro amor, y como portadores de los dolores, penas y sufrimientos de nuestras hermanas y hermanos que no podían ir por diferentes causas, aquí estamos. No podemos ir, pero tú nos puedes ver, como a Juan Diego Cuauhtlatoatzin, tu embajador de confianza, cuando pasó por detrás del cerrillo para que no le entretuvieras. Nos ves y sales a nuestro encuentro para consolarnos y decirnos que ya pasará esa situación y que volveremos a ser mujeres y hombres libres de esos lazos que nos atan. Conforta a todos los pobres, a los que se quedaron sin trabajo y por tanto sin dinero para sus necesidades más apremiantes, a los que sufren hambre, a los que mueren de hambre. Conforta a los enfermos de COVID-19, especialmente a los que sufren solos, aislados, y que sienten que nadie los ama porque no van a verlos y a consolarlos. Aquí estamos, sabiendo que nos amas. Te amamos, Miriam de Guadalupe, Virgen del Tepeyac. Dile a tu Hijo Jesús que lo amamos y queremos obedecerlo. Y queremos vivir su evangelio de vida y salud terrena y eterna. Amén.
mírame, María, mírame. Si tú me miras, Él también me mirará. Madre mía, mírame, de la mano llévame, voy cerca de Él y ahí me quiero quedar. Madre, consuélame de mis penas, es que no quiero ofenderte más, que por tus ojos misericordiosos quiero ir al cielo y verlos ya. María, mírame, María, mírame, si tú me miras, Él también me mirará. Madre mía, mírame, de la mano llévame, voy cerca de Él, que ahí me quiero quedar. Madre mía, mírame, de la mano llévame, voy cerca de Él, que ahí me quiero quedar. En tus brazos quiero Después de escuchar este canto y pedirle a María que dirija su mirada para nosotros, vamos a hacer un momento de oración porque, como nos explicaba Padre Beto, Padre Emilio, si la fe es un don, será María, será Dios quien pueda fortalecerla en nosotros, quien podrá ayudarnos a que crezca este don de fe. Y ahora voy a encender una luz, pidiendo que esta luz se encienda también en nuestro corazón. Y junto con esta luz que encendemos en nuestro corazón, vamos a poner nuestra mirada en María, vamos a poner nuestra mirada en esa fe firme que ella tenía, que ella tiene. En la Anunciación, María asume su fe como compromiso, como entrega, como vocación cuando dice: «He aquí la esclava del Señor, hágase en mí según tu palabra». Pero, ¿cómo responder siempre con una fe tan firme como María, sin perder la confianza en Dios? Imitándola, tratando de que en nuestra vida esté presente esta actitud de fondo ante la cercanía de Dios. No se experimenta miedo o desconfianza, sino que entra en el íntimo diálogo con la palabra de Dios que se ha anunciado. No la considera superficialmente, sino que se detiene, la deja penetrar en su mente y en su corazón para comprender lo que el Señor quiere de ella, el sentido del anuncio. Al igual que la Virgen, procuremos reunir en nuestro corazón todos los acontecimientos que nos suceden, reconociendo que todo proviene de la voluntad de Dios. María mira en profundidad,
reflexiona, pondera y así entiende los diferentes acontecimientos y entiende para dar una respuesta de fe. Ojalá fuera así, con la ayuda de María, nuestra respuesta de fe. Madre mía y Madre nuestra, tú eres nuestro ejemplo a seguir. Madre mía y Madre nuestra, encendemos esta luz en señal de nuestra fe y como un signo de comprometernos a imitarte en esta fe. Imitar a María, dejar que nos lleve de la mano, contemplar su vida, nos conduce también a suscitar en quienes tenemos alrededor, nuestros familiares y nuestros amigos. Esa mayor apertura a la luz de la fe, con el ejemplo de una vida coherente, con conversaciones personales de amistad y confidencia, con la necesaria doctrina para facilitarles el encuentro personal con Cristo a través de los sacramentos y las prácticas de piedad, en el trabajo y en el descanso. Si nos identificamos con María, si imitamos sus virtudes, podremos lograr que Cristo nazca, por la gracia, en el alma de muchos que se identifican con Él por la acción del Espíritu Santo. Si imitamos a María, de alguna manera participaremos en su maternidad espiritual. En silencio, como Nuestra Señora, sin que se note, casi sin palabras, con el testimonio íntegro y coherente de una conducta cristiana, con la generosidad de repetir sin cesar un fiat que se renueva como un signo íntimo entre nosotros y Dios. Que María Santísima nos ayude siempre e interceda por nosotros para que continuemos este camino de confianza, de entrega en sus manos. Encendemos este cirio mirando a María. Pidámosle todos que nos ayude a vivir de fe y a reconocer a Jesús presente en nuestras vidas. En esa fe en que nada es comparable con el amor de Dios que nos ha sido regalado. Fe en que no hay imposibles para el que trabaja por Cristo y con Cristo en su iglesia. Fe en que todos los hombres pueden convertirse a Dios. Fe en que pese a las propias miserias y derrotas, podemos rehacernos totalmente con su ayuda y la de los demás. Fe en los medios de santidad que Dios ha puesto en su obra.
en el valor sobrenatural del trabajo y de las cosas pequeñas. Fe en que podemos reconducir este mundo a Dios. Sí, vivamos siempre de su mano. En definitiva, pidamos esa fe en que Dios pone a cada uno en las mejores circunstancias, ya sea en la salud o la enfermedad, en cada situación personal, en el trabajo, en el descanso, para que lleguemos a ser santos si correspondemos con ella y con Dios en esta lucha diaria. Oremos juntos todos, hermanos. Pidámosle a la Santísima Virgen María su ayuda, su mediación, su intercesión. Los invitamos a hacer todos esta oración. Demos gracias todos juntos porque María está y ha estado siempre con nosotros. Gracias, María, porque en tu persona se concentra la historia de la fe. Gracias, Madre, porque eres el vivo testimonio de que las promesas de Dios se cumplen siempre. Gracias, María, porque tú me enseñas que se puede vivir en el abandono y en la confianza. Gracias, María, Porque eres un modelo para mi fe pequeña y sencilla. Gracias, Señora, porque eres el ícono de la fe en quien inspirarme. Gracias, María, porque eres el modelo de fe que debo imitar cada día. Gracias, Madre, porque tú me enseñas a acoger la palabra de Dios y obedecerle siguiendo su voluntad. Gracias, María, porque tu fe me enseña que no hay que temer a las dificultades ni al dolor, ni a los cansancios cotidianos, ni a los problemas en el trabajo, ni a las oscuridades que se presentan en el camino de la vida. Gracias, María, porque tu fe es un hágase de esperanza, de entrega, de autenticidad, de compromiso hasta las últimas consecuencias. Gracias, María, porque me muestras la fidelidad a la Santísima Trinidad. Gracias, María, porque tu fe me enseña a estar siempre abierto al querer de Dios, incluso en aquellos momentos en que no acabo de entender ese querer. Gracias, María, porque cuando mi fe flaquea, puedo acudir a ti. Gracias, Madre, porque contemplándote a ti, comprendo que la fragilidad y la pequeñez no son nunca obstáculos para la gracia. y a ti, Padre, Gracias por darnos a María como Madre, siendo que camina a mi lado, que me acompaña, que me ama, que me protege y me ayuda. Santa María, bienaventurada, porque has creído.
Esperaste como aurora en el gran día, plantaba Dios su tienda en nuestro suelo, y nosotros soñamos con su vuelta. Queremos la llegada de su reino. Santa María de la esperanza, cuando todos vacilaban, el triunfo de Jesús sobre la muerte, y nosotros esperamos que su vida anime nuestro mundo para siempre. Santa María de la esperanza, con la cruz de la esperanza, pensando en el amor de larga espera, y nosotros buscamos con los hombres el nuevo amanecer de nuestra tierra. Santa María de la esperanza, en el ritmo de nuestra espera, mantén el ritmo de nuestra espera. Santa María de la esperanza, Muy queridos hermanos y hermanas que peregrinan con nosotros hacia el Tepeyac, hacia la casa de la Morenita hermosa, la reina de México, la reina de los mexicanos. No porque sea una peregrinación virtual, quiere decir que tiene menos fe. Al contrario, puede tener más fe y confianza en Dios. Por eso queremos terminar esta fogata mariana contemplando que así como se consume, así también la vida de María y la vida de los hijos y de las hijas de María se quieren consumir en el fuego del amor de Cristo, del amor de Dios. Quiero agradecer a la Virgen por encender en esta tarde-noche esta luz de la fe, esta luz nueva de la esperanza. Queremos decirle a nuestra Madre Santísima que ella nos ha ayudado a poner nuestra confianza. Hay una frase muy bonita que dice precisamente, lo importante no es a dónde he llegado, sino a dónde quiero llegar. Vamos a pedirle a nuestra Madre Santísima que nos conceda llevar esta lucecita de confianza
en este momento en el que la situación se ha puesto muy difícil. Ella, como una hermosa jardinera, llegó a ese cerro agreste del Tepeyac y convirtió nuestros corazones en rosas. Y como buena jardinera, se quedó a cuidar sus flores. Que así ella nos cuide y nos ayude a ser mejores cristianos, mejores hijos de Dios, mejores personas, mejor familia de Cristo. Pidámosle su bendición. Dulce Madre, no te alejes, tu vista de nosotros no apartes. Ya que nos proteges tanto, como verdadera Madre, haz que nos bendiga el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén.